Faidi tini norokno ang tekaisha kubai kothomano sawi khnarane ang tini hai tekaisha norokni bagai kaisa kubai kothomano norokni bagai tu bui faikya abni bagai norok okothomano pulani simi paithak jorano kaham ke khnadi te khnawi tongdi te tumungno okothomao norokni confused tongkhan ke norok comment box comment khlai singdi aga faidi ang norokno sawi khnarne khorokja borokni bini buma thaimen yagulo bin bufa te khorokja burai nafika abahake songchar ketal kaisa khlaikya afro ocharai himke college of poriwi tongo bin bufa ajorono job khlai bin fangke abni bagai salkisan ulo bin bufa ni posting sewiri jakha kaisa haksal jago posting klaima bagai arono basa bara khlai tongina nakha bin bufa te abahake no aro basa bara khlai tongikya Pia yang bihikno ke nogo kalangai thangka tamni ke bini buslano poriwi te murgai tongthun ne hake borok bini buma o busla bini step mumbai no kene ke tonglai salja ke o bini busla bini khorokja best friend eba bini baya dol bini khorokja dol non bini nogo tu bui phakya a bini baya eba bini dol ke bini buma no nugui singka omoni ni amada neng anu photo phunokma bai tam solaya slah ne ngai bobini dolno saka angno photo phunokmani a ama kai thui thangka mohon ke ani step mom ne ngai bini step mom bo bin buslan dol bai malai kokrok sanani jengka te belekeno maya khlai kokati saka te borok ni nogono ahoro o bini buslan dol kai maiti chawi thui thangka aboni ulo obini buma ke obini busla ni dol ni phone number ok nakha te borok ni nogo bere phainani bagai call rok man khlai obuslan dol no sao saljan ke obusla ni bini dol no mokjak no kai shengka neng tamu eng hinai afro oborok saka ani babu hospital lo rang pushani problem belekeno wanawi tong anti ne afro bini dol ni buma bono saka rang rok chubawan tawana di ne ke bini odol ni bumano bono rang rok chubakha ke a hake afro ni simi aborok bini dol ni nogo taibo bere phainani loi ing githangka te bini dol ni buma ke bobai kokati sawo maya khlayo abai ke waisa ke nini girlfriend da tong ni robo singo aboni ulo salja sarik ni jorawo bini dol ni buma bono call khlai saka chini nogo phaigradi samung nango ulo nang phai sawana hinai hake bo phaikya te bini dol no ring phaikya phia ajorawo bini dol no phailia bini dol ni bumano simi belai ri shot kanja khe nu phaikya afro bo bini dol ni bumano sengka anti tamni bagi nang ano ring hinai afro bini dol ni buma bono saka nini dol bini babuni basa barao thango rangnai ni bagai botini nogo sopaya ang simisi nogo saisung ano help khlai neng ang bai tini thui thangni hine phia aborok thunani kosia ung tongkha haipono bini dolni buma belai ke request khlaimani bagai thunani ma kosika hake hor ungkha hor uruk geno bini dolni buma bono beloknani jengkha bono hamia nungjangnai rok khanika ti belokmani kokrok saka hunke bobo bini dolni buma bai belok jagita thangka hake afro borok chasmai tonglaikya afro ni simi hinkeno aborok bini dol ni nogo bini dol kri furu hinkeno bini dol ni buma bai kol khlai na harjago abai keno borok malayo phia bini dol ke bono belekeno hamjago te maya khlai tong phia je bini dol bini buma bai chasmai tongi tonglaimani rok hinke bosawisi manya haite keno kisa jorani ulo salja aborok bo wansuka sakno belai tomung sitra tongi tongkha hinai tamni ke bo khorokja bini best friend ni dol ni buma baisi aba haike chasmai tongi tongmani sakno bo chaya ni wansuka afron ke bo bini dol ni buma no call khlai saka ang aba hai tomung sitra rok tai tonglia hinai phia bini dol ni buma bono aba hai tongnani logi mangno sano phiaba bokhe tongnani soilia te afurni simino bo bini dolni nogo thanglia ngai tongkha abo haike bini dolni nogo thangya balokha aboni bagai bini dol bono bere faidi hinai mang haina hai sawi tongkha hingke haina hai amai ke bini dol bere faidi ni mang sai tongmani bagai
salja beranya mathanguka. Afro bono nugui bini dolni buma beslano kaisa manui painagira dihinei dagiwiri rohorsuka bazaro hingke afro ke aborok bai taisa agini tongtongnani hain logi sanpika bini besla no dagiwi nokni tiklai rohmani yagulo haibono aborok hingke gosia ngei tongka abai kena borok gosia nglai kokbang laikha tokra tokri nglaikha abai ke wal tongmani jorono besla manui nahar phaye nugiri phaikya ke nugiri phaikengena tamu nglai hini singka afro buma omai ke koksna misaka nini dol naidi ano onye khai ano rom feren nayo ani besak tangnani nayo ne hingke afro besla beleke joli jagai bini dol no thaprari woi nokni re khlaikya phia je bini dol bono sanani naimani rok hingke bo khonna sinailia bin dol tam sabo aborok no khunjusi kana nailia abai ke bo asake joli jagai thaprari woi na bini dol no phatori horka abai ke na borok dol bo abai ke kaglai thalaikya. The Kokborok Disclosure YouTube channel no tui tongnai ang Andrew Debbarma. Omno no bujinan nango keboni belok jak mungko ta belok jak di. Tamni hingke kaisa tomung sitrani belok mungbai nini langmano derarewo. Ti omno bo sidi khub gtui sanai rok baksa nini hamye khlaina bagai belok nai bo unggi mano. Aboni bagai no bebagono hoske tongdi ti hamye ba haksal ungdi. Hakeo ko thumano tei tam sanani musung abo comment khlai sadi te video no kaisa like reti omo haina kubai ko thuma te sirmung ganang ko thuma rok no khnawi tongnani musung khanke o channel no subscribe khlai nadi nor jotono kaham kreno tongdi hambai.